Senior Wauwau immikkoortoq arfineq-aappassaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkunaasiit pulaartoqassaanga Paarnaq, suli New Yorkimiippoq. Kilamilavan pulaartoriniariga JTP aamma ullumikkut eqqartukkatsinnik aamma ilanngutassiiumaarpoq. Videoaqqamik aamma takusaqarumaarpugut ilissi isiginnaartut nassiussassinnik. Ullumikkut eqqartussaatsigu tammaarsimaartarneq, legeskole, isiginnaarluarisi. Tammaarsimaartarneq meeraanitsinni immaqa eqqaamasatta annerpaat ilarivaat. Meeraalluta meeqqat atuarfianni tammaarsimaartarpugut. Aamma ullutsinni suli taamaattoqartarpoq. Ullumikkullu taassumunnga tunngatillugu eqqartuininni pulaartoriniarlugu aggersarsimavara. Kammassuarput. Dorthea Johansen, takanna. Tikilluarit. Qujan. Ila ilisarnassusia, ha? Ja. Allatulaaq ullumikkut maani studiami peqatigilaassagatsigit. Yes. Maaniittarnikuuvutit, aamma isiginnaartut ilimagilluinnarpara ilisarissagaat manna sumiinnersoq. Ullumikkut tammaarsimaarneq eqqartussavarput, aamma pinnguartilaarumaarpatsigit piareersarnikuuvugut. Pissanganaq. Ilumut. Dorthea, siullermik imermik imaalilaarluta. Skål. Skål. Inuusuttut aaqqissuisoqarfianni imaallaat aamma pulaalaarputit nutaarsiassalerivallarnit. Suu. Illit tammaarsimaarneq eqqaamasaqarfigisimassagit ilimagilluinnarpara. Ja. Illit Sisimiormiuuvutit aamma ilaa? Sisimiut eqqaanni immaqa tammaarsimaarputit, ha? Ja, assaquttami nunaqarfiit inuerunnikooq. Tammaarsimaarfigaarput. Qanga taava ilissi tammaarsimaarpisi? Taamani 1900-kkunniikkallarmaratta, 1990-ikkunaajartuarnerani, 98-imi. 98-imi? Ja. Qassit klassiutit taamani? 8. 9. klassi missaani. Uanga ukiumi ataatsimi ilinninngaanniit nukarliuvunga ilaa. Ja. Taamanikkut illit tammaarsimaariuk qanoq ippa? Pissanganarpoq, aatsaavissuaq ilaa angajoqqaakka qimallugit, illoqarfillu qimallugu, nunaqarfik inoqanngitsoq ornileratsigu, WC-qanngitsoq, uffarfeqanngitsoq. Sapaatip akunnera ilaa. Suu, ulloq arfineq-marluk. Ilumut. Suu. Uanga aamma taamani eqqaamavara tassa. Uagut kisianni marloriarluta tammaarsimaarnikuuvugut. Maani Nuummi ukaliusami atuarnikuuvunga. Siullermik 6. klassimi. Taava aappassaani 9. klassimiunngikkunik 10. klassimi. Taamanikkut imaakkunarami udvidet klasseqartarami, almen udvidetilu, KUKA-llu. Taava taakkua atuaqatigiilernermini tammaarsimaaqqittarunarami. Atuaqatitillu taava tammaarsimaarpisi imaluunniit? Atuaqatigiilluta. Ja, atuaqatigiilluta qassit 20-ulluta aallarsimaarpugut. Qassit 20? Ja. Assaqut inoqarnerpaaffiata nalaani. Ilimanaq. Taama ilissi inoqartilerparsi? Suu, ja. Puparralluta taama. Puparralluta. Taama puparralluni taamatut atuaqatigiit qassit 27. Immaqa 9. klasse, immaqa inequgisaqalaarlugu imaluunniit taamani tammaarsimaarneq ilinnut qanoq ippa, angajoqqaat peqanngitsut namminiilaarlusi? Siullermik aallaqqaaratta malissiorsuarpugut. Taava nangiarsuarlunga nerriviup ataaniillunga. Imaq aalasuilaat taakku nuisagami. Nangiarnarsuarsuarluni. Kisianni sivitsunngitsoq ingerlaannaq apuuppugut. Qanittuararsuugami assaqutaq. Ugguuna ila ujalaaginnarlugu. Suu, ujalaaginnarlugu. Nasaasaat tunoqqutilaaginnarlugu. Taquarpimmi? Mamakujuttut. Kisiisa taquarivakka. Lakrids. Eqqaamavara uanga mamakujuttunik ila tusaamasaassutigikullu taamanikkut. Taquat, mamakujuttorpassuit kammalaatik kakkannialaarlugit. Taamani immaqa massakkut immaqa pualatigivunga. Kisianni saniguaraluarnikuugama puallaqqillunga. Mamakujuttunik nassarsuarlunga sukkulaatit, taava unnuk pulaakujuttarlutik. Tusaamasaassutigilaarlugu. Illit aamma tusaamasaassutigiviuk mamakujuttut? Naa, eqqaamavara atuaqaterput Paneeraq. Mamakujuttunik nassavataartut taakkua karseeqqamik ulikkaarlugit. Pisiniarfinni taakkua pisarisartakkagut uku marluk. Kisianni taakku karseeraq ulikkaavillugu. Taava qanoq. Immitsunut tunioraattarlutalu. Soorlu paarlakaajaalluta pivugut. Mamakujuttorpassuit. Allapinngilagut mamakujuttut. Ullumiusiorput immaqa frugtit. Naatitarpassuit. Ullumikkut ila naatitaqarluarneruvoq nunatsinni. Immaqami. Ja, ja. Dorthea pulaartoriarput ullumikkut. Eqqartorparpullu tammaarsimaartarneq legeskole. Uterfigeqqikkumaarparput tamanna, kisianni massakkut ilissi isiginnaartut ilarsi nassiussisimavoq kortfilmimik, tassa filmiaqqamik, taannalu massakkut takulaariartigu. Arsiorut Mads Peter, Arnajaraq, Ivalu, uanga tassa eqqaamasakka ilaa Naleraq, allallu. Taamanikkut tammaarsimaaqatigivakka. Illit eqqaamavit kikkut tammaarsimaaqatiginerlugit taamanikkut? Atuaqatikka immaqa tamarmik, Aamakkut, Paneeqqakkut, Apollonia, Hinnarik. Hinnarik. Ulikkaarpoq. Taava sulerisitaasarpisi tammaarsimaarnagit? Eqqaamasama annerpaarpaartaraat anartaajaalerivitit taagatta taamani ila puussiarsuaagamik. Tipissuartut. Qarfeersarluta. Taava kuujartorlugillu. Uff. Eqqaaginnarlugu suli meriannguusattarpunga. Ila anartaajaalerinermut kikkut tamarmik piumaneq ajoraa imaat. Uff, ajornannginnerpaarpaajusoq. Ajornarnerpaarpaaq uannut taamali. Tigusiugama taamani perroorujussuuvoq niviarsiaq. Mikisuaraarannguaq, saluttuaraarannguaq puparsuartoq. Kisianni tamatta immikkut suliassaqartitaasarpugut soorlu erruissaagut, igassaagut, torersaassaagut, assigiinngitsorpassuarnik. Taava suna nuannarinerpaaviuk suliassakkuinnaq, anartaajaaleriniusimanngilaq? Immaqa allarterineq. Allarterineq. Taamani erruisitaasaratta allarterineq taama ajornannginnerpaatut isigivaat. Qujanaruttortuuvoq, qiinerpaasarpoq taama nukappiarallit erruinissaq, allarterinissaq. Ja. Hej. Taava naggataatigut ilikkarparput anartaajaalerineq ajornannginnerpaavoq. Kivikkukku marluullusi, kivikkussiuk tininnganerani kueriarlugu tassa. Nutaamik ikkussigaanni. Kisianni uannut taamani piffissaq immaqa sivisoorujussuartut isigivara. Qaangiutipallakkusungarakku. Ja. Taava aamma iputtarnikuuvugut aalisarluta. Kanajorniarluta. Kanassu. Taava kanajorparparpassuarnik pisarivagut. Mamarpat, nerisarpisigit? Uanga ussinngilakka taamani. Ussinngilakka. Kukkaajaatigalusi tamuasinnaagaluarpasi. Saaneqangaaramik. Ja. Tamuatigaluni kukkaajarlusi saaniani. Uanga aamma aalisartarnikuuvugut. Imaluunniit aalisarpallaarnata imaattoq. Imaattoqarnikuugami, Qoornumi. Qanormaa ateqartoq taanna qallunaaq Qoornumut tappavani ineqarnikoq, utoqqaq, ukiut naallugunarpoq nulianilu taqqamaniittartoq. Kamassuartarami. Immaqa umiatsiakasiat putunikoq. Qanoq qissaa ilinerparput. Matooriarlugu eqqaani puttaa imaat umiaasakasik angalaaqattaartarnikuuvoq taava takkunnissaanut kamaffigitorujussuarluta. Ilaanni isitaasattorsuulluta qimaasarluta. Taanna kivitittarlugu kisianni tioqqittarlugu. Nuannertorujussuuvoq. Taava pinnguartarnikuuvugut Qoornumi Ukaliusap imaattuani tammaarsimaartarfiani tunuani imaattoqarami aalisakkerivitoqaagunarpoq. Tassani qallorlutalu pissanganartorsiortarnikuuvugut oqummersakorpassuit kikiaasukujuit taava. Aalisariutaasassuarnik sanasarluta. Qanormaa tamakku taasarpaat allunaasaq? Nalluutiusassuit. Nalluutiugunarpoq. Ha? Suki. Qanoq. Aalisaat. Aalisaat. Tamakkua qanoq. Oqummersaq. Oqummersaq taava allunaasaannaq. Taava pikkorinnerit imaattortaq. Aamma assaquttamik ila illukorpassuugami inoqanngitsut. Taava sila taarsilaaraangat toqqorlerattarnikuuvugut quilertanakujullunilu. Taava ila atuaqatigut malunnartarlutik tiinganiakujuulaartut toqqorlutik. Immaqa taama nuannisartarsimassapput. Suu. Uanga taamani aamma asannilersuisaqqaarunarpunga taamani. Tassa unnuk innaraangat innarraterlutik takkuttarlutik. Taamani atuaqatiginikuuara Mads Petermik atilik. Mads Peterlu ineqatigilluta tukkusoqartarluta. Uanga Nuumminngaanniit nassarnikuullugu Peeri aappaluttoq. Taava inerisassanik apuukkatta suliarput Peeri peeriarlugu nutaamik aappaluttumik taarserlugu taava aappaluttuinnaalluni ineerarput. Romantisk. Taava mamakujuttuuteqaraluarluta. Taava nassaajusariarluta. Imaattoq. Rumaasillutik soorunami ilaassusoqanngilaq kisianni tutillutik taamani annertoorujussuaq meeraalluni. Tutilluni. Uu, taamani niviarsiaqqat nukappiaqqallu immikkoorput, nukappiaqqat iseqqusaanngillat niviarsiaqqallu iseqqusaanatik. Initsinni, sinittarfitsinni. Suu. Uanga taamaakkunarpoq. Kisianni unnuk innareerni paarsaaqqeqqissaarlu. Suu. Naluara taamaattoqarnersoq. Immaqa taamaattoqartarsimassaaq, haa? Nalu, uanga tassa illimmaannaq. Tutitaqaqqaaqqaarnera immaqa tassa taakaniu. Qoornumi. Qoornumi. Massakkut Paarnaq uani issiasaraluarpoq. Aa. Hej, Paarnaq. New Yorkimiippoq. Hej, Paarnaq. Hej, Paarnaq. New Yorkimiippoq, New Yorkimiit ilanngutassiiqqilaartussaavoq. Paarnarmita New Yorkiminngaanniit qanoq ilanngutassaqalaarpa? Paarnaq takanna. Haluu, suli New Yorkimiippunga. Tammarluinnariarama sumiikkaluarnerpunga. Immiussinissaanut piffissanngorsuarnik immiussiinnarpunga. Tammaarsimaarneq sammeriaratsigu. Uanga maani New Yorkersuarmi tammaarsimaarpunga, sumiikkaluarnerpunga. Kisianni oqaatigerusuppara, una nalunngilara. Maani New Yorkimiippunga ilinniarninni atatillugu, ilinniarsimanngitsuuguma, maaniissimassanngikkaluarpunga. Taamaammat ilinniarnera pingaartorujussuuvoq, misigisaqarfiginartorujussuulluni. Ilinniarnissamut ullumikkut kaammattuerusuppunga. Kisianni maannakkut uterniarsarilissuunga, kisianni tulliani studiomiikkumaarpunga Angajul sanileralugu. Ajunngissuusi, takoqqiliivippugut. Bye bye. Paarnaq New Yorkiminngaanniit tassa ilanngutassiiqqippoq. Tassa tusagassiortunngorniarluni ilinniarami paasissarseriarput EU ataatsimeersuarneraniugunarpoq. FN-ip. New Yorkimiinnikuuit, illit tusagassiortutut naammassinikuuvutit? Ja, New Yorkimiinnikuunngilanga. Kisianni tikikkumaarpara. Arlaatigut ilissi tusagassiortunngorniarlusi atuarnissinni arlaannik angalaarpisi? Angalaanngitsoorpugut ajoraluartumik. Sooruna? Uagut atuakkagut samminermut, ilinniakkerinermut, allamut immaqa saakkusuppallaannginnarput taanna peqqutaasimassaaq. Aap, namminermaajunnik qinnutigisara angalanissaq? Nammineq katersisarput. Katersisarput. Kisianni ukua aningaasaliiffigineqarpoq qujanartumik. Torrassuaq. Suu. Tassa ilinniarniaritsi nunarsuarmi angalasinnaavusi, inuusuttut. Imaattoq, tammaarsimaarluta uanga eqqaamavara taamanikkut ersisarluta unnuaannakkut. Qulaaniikkami sinittarfigut. Taava ataaniilluni inersuaq. Inersuarminngaanniit tassa anartarfimmukartarluta unnukkullu taartuinnaasarluta majuartarfik ammukaqqaartussaalluni. Ilissi ersikujuttarnikuuvusi unnukkut, ersinartulikkersaatikujuttarlusi? Ja, ersinartulikkersaativaataartarnikuuvugut, ilaannikua sininnaveersuartarlunga. Qujanartumik ila niviarsiaqqallu tuterrattaratta. Taava ittuutiivilluta sinittarnikuuvugut. Taava assaquttami, assaquttat ila imaattuugami. Eqqaasaqartunga. Qanoq? Nukappiaraannaalluta aamma usi imaattoq. Erserrakkatta. Taava ila marlukkaarluta ineqartaraluarluta taava sisamaagunarpugut. Eqqaamavara Mads Peter, Lars Pavia Nalerarlu uangaluugunarpoq. Immaqa Larsiorlu amerlalaarpugut. Tuterrakkatta ersinaversaaqutigalugu. Taava uanga querusussualarama unnukkut. Ilagineqarusunnangalu. Immaqa ersillutillu arlaat. Taava imaattoq. Tassa iloqqutsiliivillunga. Spanderakassi nassaarakkit tamakku marmelade tungujortumik spandiisassuarmik angisuut. Nå, puui. Aap. Taava alianaassapput taakku. Taamaattukassi imaqanngitsut naluara sooq tassaniinnersut. Tassunga quinikuuvunga. Ai. Sinittarfiup iluani. Ersingaarama quiartornissaq. Kuiviummi. Eqqaamanngilara. Immaqa Larsioruk eqqaamavaa, ha? Taava immaqa mamalagiliaaneqarsimassaaq paarnartarassi immaqa atorlugu quiffiginikuusarsi. Marmelade. Illimmi ersinarnerpaamik misiginikuusi tammaarsimaarnissinni? Tassani toqqorlaralluta illukkut iluani toqqoqqagama. Ersersuaginnarpunga tassani eqqaamavara. Assaquttat tassa taanna illoqarfeeraasannguaq nunaqarfigut siulleq. Talittarfeqarpa taava? Talittarfeqarpoq, ja. Aalisakkeriisakka uani. Tassa tassaniinnikuuvunga ukioq kingulleq. Ukioq ataaseqqissaaq qaangiummat Sisimiuniilluta susoqartormaajuna. Angalatitaalluta aasiit taakkunngarnikuugatta. Akianiinnikuupput aamma assaquttat eqqaani, nappartakorsuit, amerlasoorpassuit. Taava ilaanni atuaqatigut nukappiarartaat taakkunngartarnikuupput ipullutik. Trommerlutillu. Nå. Taava alutornartorujussuusarnikuuvoq tusaasinnaallugit trommerpalaannguit. Nunaannarmi. Nunaannarmi. Suu. Ujarnermaa ila 85 aamma. Ja. Ujarneq Fleischer. Kammalaat, hallo. Atuaqatiginikuuisi? Naa, atuaqatiginikuunngilara. Aa, taava tammaarsimaaqatiginikuunngilasi. Tammaarsimaaqatiginikuunngilara. Takorlooraluarigaanni nujarsuit taava. Trommerpassaquttat. Ila. Ila. Taava aamma puparatta taamani toqqorlutik milluttaqattaattarnikuupput. Ussi ila. Suu, taava. Uaqqamuaa aamma, ja, ussi. Assaquttaminngaanniit angerlarluta millunnermik ulikkaarlunga. Puiusassuarnik assertaqattaarlugit. Ilaa sakkortungaarami lillaallutik. Naa. Taava puiumi angajoqqaamik toqqortikulaarlugit. Taava. Uanga aamma ajugarsuarnikuuakka. Immaqa perusoortorli, immaqa millunneqarumaneq ajornikuugama. Taamani. Nå. Qujanartorujussuusarpoq pinngitsaaliusallugit millutsittarnikuugami. Kammalaat, Dorthea, pinnguartussaat aallakaatitsineq aamma piareersarnikuuvugut Dorthea pinnguartinnissaanut. Dorthea, tassa ulluinnarni illit nutaarsiassalerisuuvutit KNR-imi, ilaatigullu aamma silassaq aamma tusarliuttarlugu. Taamaakkaannertumillu aamma piareersarnikuuvugut ikani pinnguarfissatsinni. Nutaarsiassaqartitsilerpunga? Nutaarsiassaqartitsissaatit, oqaasissat naluat. Kisianni taakkununnga. Aap. Dorthea, massakkut pinnguaatertussaavugut, takusinnaasarsi malillugu. Studiatsinni pinnguassaagut, studiatsinni aasimaanni studiani atortugut, illit nutaarsiassalerisuugavit, taavalu silassartitsisarlutit. Nikuullunga. Ja. Aalajangersimavarput Dorthea nutaarsiassanik atuagassasoq, kisianni atuagassai uagut nammineerluta sananikuugagut. Ilai. Atuagassappit aallartinnerit sananikuugagut, taava illit oqaaseqatigiit naammassisassavatit tullianullu ingerlaqqillutit. Taamaalereerutta tassa silassamut ingerlajumaarputit. Illit nammineq silarsuit atorlugu nutaarsiassat. Yes. Nunatsinnut Wow Wow News takanna. Wow Wow News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunumi Sermersuaq aapiloorpoq silap kissatsikkiartornera pillugu, taakanilu illorsualiortoqassaaq Nuuk Centeritut ittunik. Puisit ikiliartupiloornerat ajornartorsiutaavoq. Ja, ajornartorsiutaavoq. Nunamilu siasaanissaq inuppassuit tamanna ajornartorsiutigaat siasagassaqannginnamik. Ilulissani aalisakkerivik aasaanerani matuvoq qaleraleerummat. Inuiattut ullorsiornissaq unitsiinnarneqarpoq, tassani siallertussaammat ukiut tamaasa siallertuaannarnera ajornartorsiutigineqartarmat inuppassuarninngaanniit naammagittaalliutigineqartarlunilu. Taamaattumik inuiattut ullorsiunngitsoorluarisi. Peqqinnissaqarnermi naalakkersuisup pikkorissarnini ullumi naammassivaa, nakorsatullu pikkorissarpoq, taamaalilluni naalakkersuisut suliniutigaluni nakorsatut aamma sulisinnaavoq. Napparsimmaveqarfiit misissuiffigineqarput Doris Jakobsenip nakorsanngornera pissutigalugu. Nunatsinni meeqqeriviit ikilisinneqassapput meeqqat ikiliartornerat pissutigalugu, utoqqaallu aamma ikileriartornerat pissutigalugu. Meeqqat atuarfianeersut soraarummeeqqusaajunnaarput, inuunertinngooq sinnerlugu ilinniartariaqarmata. Ja. Taamaalilluta sulilaaq. Nunatsinni qivittut amerliartorput imminortartut ikiliartormata, taamaalilluni qivittut amerliartuinnarlutik. Sisimiuni lortimik eqquisoq suli nassaarineqanngilaq, suligooq Klubberalami festerami. Paamiut eqqaani kuultimik nassaartoqarpoq, kisiannigooq suli inuttarsineqanngilaq, kianngooq nassaarisimaneraa suli paasineqanngilaq. Tassalu nutaarsiassat massakkullu silassaq takuinnariartigu. Qaanaaq aasassanngilaq. Sila allanngoriartoraluarpoq kisianni aasassanngilaq. Ilulissat ukiunut 275-ini aatsaat taama kiatsigaaq. Iluliarutilerporooq. Taamaattumik angalaniat Ilulissanukarluarsinnaapput sikorsuit aporfiginagit. Nuuk panertorsuuvoq taamaattumik. Imertorluarnissarsi eqqaamallugu. Kukussilu. Kujataa sulimasappoq ullunilu suli masannassalluni. Kitaaniit. Massakkullu Kitaaniit Tunumukassaagut. Tasiilaq kallissaaq piteqarnani kallertalerpoq. Taavalu Ittoqqortoormiit paasinarsissaaq nammineq sila maluginiaannarumaarparsi qangatut. Tassalu Wow Wow News ulloq naalluarisiuk. Kiagunnaq. Imaat neriuppunga. Ippinnarpoq taamatut. Uanga kakkanaaqaakkit. Aa, assut. Qujanarmi. Kisianni kiagunnaq. Tassami kiagunnarpoq, Nuummi kiagunnarpoq. Ittoqqortoormiit paasinarsissaaq. Ila. Suu. Imaattoq. Dorthea illit aamma paneqartutut nalunngilara. Qassinik immaqa ukioqarpa? Arfineq-marluk. Arfineq-marluk. Suu. Maanga killippoq. Kakkaak. Angulerpaaq. Illit 13-inik ukioqarput taava. Ja, suu. Immaqa. Ja, anaanaaqarami. Ima tammaarsimaarnikuua paniit? Suli naamik, misilinissaa pissanganarpoq. Arfineq-marluk taava anden klassiua. Ja. Tammaarsimaartissaviuk? Tassa misilittariaqassaaq, periarfissat tamarmik ammaffigivagut. Pissanganarpoq. Ila. Aatsaat taama sivisutigisumik taava anaanani qimaqqassavaa. Ja. Aanakkunilu. Tassa taanna ila aamma immaqa meeraanitsinni eqqaamasatta annerpaartarisaraat. Immaqa angajoqqaavut taama sivisutigisumik qimaqqallugit. Ja. Taamani eqqaamavunga anaanaga pissangalaartoq aliasukujulaarluni kisianni nuannaarluni. Immaqa uanga qiarsuassaanga asuki. Nuannaarlungalu qiallungalu pissanganarpoq. Angerlarsiartuaartarami ila ullut ingerlaneranni. Nuannisaqattaarujussuanngikkaanni. Immaqa erruikatalerlu anartaarusunnani angerlarsertut. Kisianni una nuannequtigivaa misigisassat tikilluaqqullugit. Taava neriuppunga ukua lejerskolertussat. Ila qilanaarpasittaqaat. Ja. Takusarnikuuakka aallaraangamik angallassuarmi ila meerarpassuit silataani. Ja. Tassa inersimasoraanngoriartulersut, imminut ujariartulersut ila, imminut nassaarilaarsimallutik. Utertarput malugisarpaat, uanga maluginikuuara nammineerlunga. Meeqqat uteraangamik soorlu inersimasunnguallassimallutik. Nammineersinnaat angajoqqaat qimaqqasinnaallugit paasisimallugu. Sorujussuuvoq, alloriarnerussuuvoq meeraanerminngaanniit immaqa. Ja. Inuusuttuaqqat. Tassa Noah tikikkatta assaquttaminngaanniit Sisimiunut uterluta. Nammineq angerlarpunga pisullunga. Ja. Peruallassimallugu. Tassa. Aanaqarnanga angajoqqaaninngaanniit. Taava namminerlu atuartartalerpoq, namminerlu angerlartalerpoq. Ja, suu. Cirka. Ja. Nå, JTP nalunngiliuk kinaanersoq? Ja, takusarpara. Josef. Ja. Josefi assaquttaninngaanniit. Salloqi. Josef Napasuminngaanniit. Kisianni sumiippamit massakkut Josefi. Immaqa suli Napasumiippoq. Kisianni ullumikkut Josefi tammaarsimaartarneq pillugu aamma ilanngutassiaqarpoq. Taannalu takulaariartigu. Taava tammaarsimaarneq uanga taamani eqqaamavara tammaarsimaaqqaajusakkamat Ilulissani qassit klassimma, femte klasse. Nej, sjette, femte, aas eqqaamanngilara. Kisianni qanoq pinerpoq immersueriarluta taava qinnuteqaasallu qanoq pinerpoq. Tigusaagama, ni taakkunga illuaqqamukarpugut, taava taakaniippugut immaqa sapaatip akunneraasassaq. Taava tassani misigivara. Kisianni taava misigappiarnikuunngilara tammaarsimaarneq iluamik soorlu arlaannik aavariarluni immaqaluunniit tamakkua. Aas, ilaquttatsinni uagut aallartoqarpallaarneq ajorami soorlu aavariarluta tamakkorpassuit. Taava kisimi kammalaatikka ilagalugu arlaannik aallaannartarpugut ilaa soorlu tammaarsimaarluni. Immaqaluunniit arlaannut pisulluni, taava tammaarsimaarujoorluni. Kisianni tassani tammaarsimaalerluta taagunarpoq Ilulissani eqqaamavara pisuppugut sivisoorujussuarmik neqianarsuarluni, taava pisoreeratta, taakkunga puukkatta tukassuartoq, arlaat kikkut pinerput imertoqarsimagami taakani neqianarsuaq. Uagut torersaasivugut, madrassisiinneqarsimallutik tamakkua, taava kisianni naggataatigut qanormaa. Torersaatsigu, taquai tamavimmik nassaatsigu, taava nuannersuarluni ilumoortumik. Inatsiseqarluta aamma eqqaamavara, angajoqqaat aggeqqusaanngivillutik pissutigalugu, ataaseq angajoqqaat aggerpat, taava sinneri angerlarsissagami, mikiallaat taava aggertoqaqqusaanngivilluni, kisimi angut ataasiugunarpoq umiatsiaaqqamik nerisassanik pajuttarluni assigiinngitsunik. Taava imertartartitaasarluta. Aperivakkit, ilaa, ilimanaq, weekendiummat, kammalaatit ilagalugu arlaannik festissaatit. Naamik, taamaasiornani, kammalaatit taanna kakkattoq umiatsiaatilik orniguk, tamaat, ilaa, soorlu ilagigukku, immaqa aalisassaasi, taava immaqa ilikkassava illit aalisarneq, puisinniarneq, taava inuussutigilersinnaavalluunniit, taava Kalaallit Nunaat siuarsarlugu. Oo, taannaannaruna kisianni ajunngilaq, sanigalusi, sinilluassaasi assigiinngitsullu. Bye. Torfipajuk imaannaanngitsorsuaruna. Suu, aas. Kakkaak, imertoqarsimagamigooq. Ja. Ila, ila. Qanoq angerlarserneq tikinniutaa. Ila. Ulloq siulleq. Takuummi, naalanngittoqartarpormaa usi aamma aallaarsimaarluni taamatut tammaarsimaarluni. Suu. Immaqa taakkua festertut tammaarsimaarsimassapput nuannivimmik. Ila. Tammaavillutik. Suu, silaarutigivillutik. Ila, ila. Tassa arlaannik siunnersuuteqarusukkuit aamma illit Sunaluunniit. Immaqa tammaarsimaarnermut atatikkusukkukkit immaqa ullumikkut eqqaasatsinnut. Ja. Ilissi tammaarsimaartussaavasi taava aamma misigisassat tikilluaqqussavassi illoqarfimmiuugussi, Nuummiuugussi arlaanniluunniit. Nunaqarfimmut tikilluni allarujussuuvoq, qanormaa, imikuuginnartuunngilaq, anartarfiikuuginnartuunngilaq, uffarfeqanngilaq. Mobiilisilu iPadilu qimallugit misigillugit aallaarsimaarniarassi taava silarsuaq allarujussuaq misigissavarsi. Ilumuillu ilumoorput mobiili iPadillu qimalaarlugit. Suu. Immaqa ullumikkut taanna eqqumiinnerpaassaaq ilaa. Tamaa tassami ilaa pinngitsoorsinnaanngilarput mobiili. Suu. Ja. Internetsimi iserniarut, Facebook, Snapchat, sorpassuit. Assiliniarussi immaqa imatut nassarlugit. Ilaa. Assililaarniarta aamma uagut, ha? Ja. Assaquttamik imaattumik assiliiveqarpoq. Tialu. Haami, angutit uanga nerlermiittaramik. Nå. Uanga ilikkarnikuusara. En, to, tre. Kiisami immaqa amim qalipaateqatsipajaavan assiliseqateqarpunga. Ilaa. Taava immaqa una asseq kusanarnerpaassaaq, ha? Uungaasiikkuppa. Tortia, qujanarujussuaq pulaaravit. Annanniut aajuna. Ja. Allatullu aamma illit pulaartuugavit takanna. Ja. Annanniut tassa taanna imaattuuvoq. Oqariartuuteqarpoq torralaartorujussuarmik. Meeqqat ipisinneqassanngillat. Ilumut, suu, meeqqat ipisinneqassanngillat. Ja. Taamaalilluta ullumikkut Tortia pulaartoqaqqammerlugu naammassiniartariaqalissaagut, ullumikkut eqqartoreerparput tammaarsimaarneq, tulliani annertusisamik aallakaatitsisussaavugut. Maani studiamiunngitsoq kisianni sumimita isiginnaartut tulliani isiginnaaqataaniarisi eqqartussaatsius atuanngiffeqartarneq sommerferie. Sini Wow Wow, takuss.